Республикӕйы дохтыртӕ дарддӕр исынц ӕмӕ дзӕбӕх кӕнынц тӕссаг низ кӕмӕ сбӕрӕг, уыдоны. Коронавирусы инфекци та ногӕй йӕ тыхы бацӕуынмӕ кӕй хъавы, уымӕ гӕсгӕ дзӕбӕхгӕнӕндӕтты сӕхи цӕттӕ кӕнынц фылдӕр рынчынтӕм. Архонкӕйы рынчындон ӕмӕ сывӕллӕтты клиникон рынчындоны инфекцион хайад ныридӕгӕн сты цӕттӕ. Также Сӕрмагонд медицинон дарӕс скӕнын ӕрмкъухтӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнг низӕй хихъахъхъӕнӕн мадзӕлттӕ. Уый у медицинон кусджыты фӕлварӕн коронавирусӕй рынчын адӕмы дзӕбӕх кӕныны размӕ. Фӕлӕ Елена Артамонова куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы хъуыддаджы ногӕй ницы ис. Нӕ рох кӕнынц низ куы стынг, уыцы рӕстӕг. Работала в ковидной зоне. Цыппар мӕйы дӕргъы куыстон сырх зонӕйы ӕмӕ ацы дарӕсыл сахуыр дӕн. Гӕнӕн нӕй, сӕйрагдӕр у адӕмӕн баххуыс кӕнын. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрмӕ Архонкӕйы бацӕттӕ кодтой бынӕттӕ. Рынчындоны палатӕты ифтонг сты 100 адӕймагӕн. Дзӕбӕхгӕнӕндонмӕ ӕрбаласынц хъӕугӕ хостӕ ӕмӕ хихъахъхъӕныны мадзӕлттӕ. Численность рассчитана по количеству. Улӕфӕнгӕрзӕгты нымӕц цас уа, уымӕ гӕсгӕ исдзыстӕм рынчынты. Ныридӕгӕн ӕмбырдгонд у медицинон кусджыты къорд. Нӕхи цӕттӕ кӕнӕм республикон тагъд ӕххуысы рынчындонӕй ардӕм адӕмы ласынмӕ. Сынтӕджытӕ бацӕттӕ кодтой республикон клиникон рынчындоны дӕр. Бахъуаджы рӕстӕгмӕ цӕттӕ у, 100 адӕймаджы кӕм ӕрӕвӕрӕн ис, ахӕм дыууӕуӕладзыгон корпус. Ифтонг у сывӕллӕтты рынчындоны инфекцион хайад дӕр. С первой волны у нас есть план развертывания госпитальной. Низ фыццӕгты йӕ тыхы куы бацыд, уӕдӕй нырмӕ нӕм ис сӕрмагонд план. Бахъуаджы заман нӕ бон у райтындзын 130 сынтӕгӕн госпитал. Ныртӕккӕ уал сывӕллӕттӕй уӕззау рынчынтӕ нӕй, сты пневмонияйы фӕстиуджытимӕ, ӕхсӕз сывӕллоны та ӕнӕ фӕстиуджытӕй. Иу бонмӕ коронавирусы стационартӕм ӕрбаластой 35 адӕймаджы. Фӕндзайӕ фылдӕр сты уӕззау уавӕры, 11-ӕй сты улӕфӕн аппаратты бын. Республикӕйы рынчындӕттӕ ног коронавирусы хуызимӕ цӕттӕ сты тох кӕнынмӕ. Калоты Дзерассӕ, Галина Григорян, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.